Kalan di'ak belun sira hotu. Iha ne'e hakarak hato'o ha'u-nia hanoin kona-ba programa doutoramentu iha Timor-Leste. Programa doutoramentu iha Timor-Leste seidauk iha. Em termos de instituisaun ensinu superiór iha Timor-Leste mak loke mesak. Agora daudaun parese UNTL iha ida, maibé programa ne'e Brazil nian, maka UNTL fasilita. Ha'u hanoin Timor-Leste tenke loke mesak ninia programa doutoramentu, atu nune'e ita bele fó konteúdu lokál ba programa ne'e. Se karik ita loke programa doutoramentu, bele tulun buat barak ba Timor-Leste. Primeiru, se doutoramentu ne'e ita loke duni, bele tulun Timor-Leste hodi hola desizaun baze ba peskiza ho data. Buat ida problema boot iha Timor, maka ita falta dadus ne'ebé válidu ho kredivel. Baze ba estudu ne'ebé rigorozu. Bainhira ita hola desizaun sein data, bele hamosu problema oioin. Ita bele hamosu inefisiénsia, ita bele la atinje desizaun ne'ebé mak ita hakarak hola ne'e. Nah, programa doutoramentu liuhusi peskiza, publikasaun, estudu avansadu, bele fornese data ba instituisaun hotu-hotu, ho mós ba decision maker sira. Para nune'e hola data, hola desizaun, baze ba peskiza ho data. Segundu, karik ita loke programa doutoramentu iha ne'ebá, ita bele fó konteúdu lokál. Ita bele integra sabedoria lokál iha kurríkulu. Nune'e eduka timoroan ne'ebé matenek iha kompetitividade aas, maibé nia nafatin timoroan. Nia orgullu nu'udar timoroan, nu'udar sosiedade ida, nu'udar nasaun ida. Tanba ohin loron, mundu nakonu ho kultura osan, liberalizasaun, globalizasaun, ne'ebé lori efeitu negativu lubuk ida. Iha kontestu liberalizasaun, ekonomia livre, ohin loron, ema la haree fronteira, ema la haree nasaun ida. Nasaun ne'e mak osan. Nasaun ne'e mak oportunidade. Bainhira iha osan, iha nasaun, ida-ne'e mak nia, iha oportunidade, ida-ne'e mak nia nasaun. Dala barak nia lakon orgullu ba nia nasaun, nia sosiedade, ho nia an. Nia kaer liu ema nian. Programa doutoramentu ita hakarak loke iha Timor, atu bele lori aspirasaun ida-ne'e, konteúdu ho sabedoria lokál. Matenek, maibé hatudu nu'udar timoroan. Ita haree iha Xina, Japaun, Koreia. Nia matenek, nia bá lema-lema iha ne'ebé de'it. Nia lori nia matenek bá lema-lema, maibé nia mós lori nia sana, nia kanuru, ho nia kultura, la'o ho nia. Nia bá hatudu ba ema seluk, katak sira ema Koreia, ema Japaun, ema Xina. I ho karakter ida-ne'e, ho motivasaun ida-ne'e, maka Xina, Koreia, Japaun, Taiwan agora sai nasaun progresivu. Sira hamriik hanesan, iha aspetu oioin sira hamriik di'ak liu nasaun sira iha osidentál. Timor-Leste tenke brani hatudu Katak nia hakarak iha progresu, maibé nia tenke brani hatudu nia identidade nu'udar timoroan. Programa doutoramentu bele tulun settle buat sira hanesan ne'e. Liuhusi estudu avansadu atu bele identifika sabedoria lokál, identifika kultura lokál, ne'ebé bele integra tama iha kurríkulu, iha baze análize ho avaliasaun, nune'e hamosu timoroan ida ne'ebé matenek, maibé kaer metin nia abut nu'udar timoroan. Se ita loke programa doutoramentu iha Timor, iha posibilidade mós ita loke dalan atu simu estudante internasionál, ho mós dosente internasionál. Nune'e ita hamosu buat ida ne'ebé ema bolu dehan ekoturizmu, eduturizmu, education tourism. Turizmu ne'ebé baze ba edukasaun. Ita iha poténsia ida-ne'e. Ita dezenvolve ita-nia kurríkulu doutoramentu di'ak, ita hanorin ho lian Tetun, Portugés ho Inglés, ida-ne'e mak sai fonte kompetitividade timoroan nian. Timoroan nian programa doutoramentu hodi bele atrai ema seluk. Kualidade di'ak ho valór adisionál lian ho kultura. Bainhira education tourism ne'e di'ak, ita dada ema internasionál tama iha Timor, eskola iha Timor, ita bele jeneraliza rendimentu non-minerai. Ha'u bele dehan programa doutoramentu ne'ebé mak de'it loke atrai ona estudante. Estudante, ami diskute ho reitór, ho eis-reitór husi Undana Kupang. Sira hakarak haruka sira-nia staff sira, dosente sira mai eskola iha DIT, iha programa doutoramentu. Universidade Warmadewa iha Bali, ne'ebé timoroan barak bá eskola iha ne'ebá, pejabat balu. Sira kontente tebes ho programa doutoramentu DIT nian. Sira hakarak haruka sira-nia ema, sira-nia dosente na'in-tolu hola programa doutoramentu iha DIT. Maibé, ami dehan tahan lai, ami prosesa hela lisensa. Bainhira ami hetan ona lisensa, iha seguru status ona, maka imi bele mai. Nune'e fó serteza ba imi. Infelizmente, ami hato'o ona ba ministériu, maibé ami seidauk hetan lisensa. Prosesu avaliasaun seidauk la'o fali. Programa doutoramentu ne'e la'o sei fó vantajen di'ak liután ba Timor. Tanba ita bele loke oportunidade di'ak liután ba timoroan hodi estuda. Ohin loron merkadu boot tebes iha Timor ba programa doutoramentu. Universidade barak iha Timor ho ninian grau akadémiku lisensiadu ho mós mestradu. Atu di'ak, atu dosente di'ak, presiza update, ajusta sira-nia nivel akadémiku ne'e. Importante liu, ajusta sira-nia konteúdu siénsia ne'e. Atu nune'e sira bele halo peskiza ho publikasaun. Publikasaun. Ha'u haree programa doutoramentu bele loke oportunidade ida-ne'e. La'ós ida-ne'e de'it. Iha Nusa Tenggara, iha de'it be Atambua, iha Alas, iha Kefa, iha Kupang, iha Flores, iha NTB, iha Bali, iha Indonézia Timur, universidade ne'e barak la halimar. Barak mak nia dosen sei S2, S1, S2. Ne'e merkadu ida boot tebetebes ba programa doutoramentu DIT ho Timor-Leste. Ita tenke diversifika ita-nia ekonomia. Ita labele dependente ba mina-rai. Tanba mina-rai sei hotu. Ita tenke dezenvolve kapasidade iha non-mina-rai, liuliu iha setór servisu sira-ne'e. Setór servisu ida maka edukasaun ne'e. Iha poténsia boot, maibé ita seidauk haree ida-ne'e. Tanba ita hakarak haree liu mak oinsá governu mak halo buat hotu-hotu. Governu mak inisia buat hotu-hotu. Ne'e di'ak, maibé ita hatene dehan governu mós iha rekursu limitadu. Ema mós limitadu, orsamentu mós limitadu. Agora daudaun ita iha 18 bilhões US dollar nu'udar fundu rezerva iha fundu mina-rai. Maibé 18 bilhões ba nasaun ida ne'e la'ós barak. Ita labele hanoin ida-ne'e nia osan barak. Ne'e ita bele monu buat ida ema bolu dehan paradox of plenty. Ita hanoin osan barak, ita tergila-gila osan barak. Maibé osan ne'e la'ós barak. Ita jere sala, osan ne'e hotu, nasaun mout. Ita tenke hanoin diversifika ita-nia rendimentu, atu nune'e diversifika ekonomia, hodi sustentabiliza ita-nia nasaun nia rendimentu. Setór ida maka edukasaun ne'e. Labele hanoin atu lori sasán sira, inklui programa estudu universidade husi liur ne'ebá. Ita fó tomak osan ba ema, ita-nia osan suli sai hotu, ita la buka atu halo nu'usá osan sira-ne'e ita retein iha ita-nia rai-laran, ita investe tan ba setór produtivu, atu nune'e bele multiplika ita-nia rendimentu, ita bele sustentabiliza ita-nia ekonomia. Buat sira-ne'e PR boot ida ba ita nu'udar timoroan. Agora, akademisi sira balu mós hanoin dehan buat hotu tenke governu mak halo. Em termos de edukasaun, sira hanoin dehan UNTL mak tenke halo. UNTL mak tenke halo uluk. Esperiénsia nasaun barak ona dehan katak buat hotu-hotu labele Estadu mak halo. Estadu ou governu nia papél importante mak kria kondisaun. Oinsá asegura regulamentu ida bele insentiva ema halo investimentu. Oinsá kria regulamentu ou prosedimentu ou kondisaun ida ne'ebé ema servisu ho kualidade. Oinsá mak bele estimula inisiativa setór privadu atu bele halo investimentu, atu bele jere ekonomia, atu nune'e bele estimula produsaun iha rai-laran, hodi bele redús dependénsia. Governu, liuliu ema sira ne'ebé servisu governu, hahú ona hanoin oinsá hakotu dependénsia, hamenus importasaun, jeneraliza kapasidade timoroan nian hodi halo produsaun, atu nune'e bele sustenta nia an, redús osan sai ba liur. Ne'e papél boot ida husi akademisi sira, husi governu, hodi hanoin. Labele hanoin atu lori sasán mai husi liur. Ita haree sasán sira liur ne'e nu'udar referénsia ba ita. Maibé ita la'ós lori tomak sira-ne'e mai tau iha ita-nia rain. Ita hanesan la fiar an. Ita hanoin neon lakon. Ita hanoin la iha kualidade. Ita la fiar an. Buat sira-ne'e mak sai impedimentu boot ba ita atu halo progresu. Hakotu uluk neon badak sira-ne'e. Hahú hanoin dehan ita bele. Hasees hanoin atu lori ema liur mai. Lori instituisaun liur mai. Se karik ita bele, ita kria kondisaun. Hanesan universidade, se ita loke programa doutoramentu, ita loke iha ne'e, ita-nia instituisaun loke mesak. Ita haforsa kualidade liuhusi ita lori profesór sira mai husi liur. Singapura, Malaysia, Japaun, Xina nian kualidade sira asegura liuhusi ne'e. Sira loke mesak sira-nia instituisaun, programa estudu sira, sira lori profesór sira di'ak husi liur, hodi reforsa, hodi asegura kualidade. Ita-nia oin seluk. Akadémiku sira balu hanoin oin seluk. Infelizmente, akadémiku sira-ne'e sira mak iha hale'u ema sira hola desizaun. Triste. Tanba sira hanoin atu lori programa estudu, instituisaun husi rai-liur. Ideia sira atu halo nu'usá mak bele harii mesak instituisaun ho programa estudu rai-laran, fortifika ho investimentu masivu, hodi lori profesór sira husi liur, hodi harii fasilidade ne'ebé iha, hodi asegura kualidade edukativa iha nivel programa estudu avansadu seidauk hetan fatin di'ak. Tanba mindset. Mindset ida-ne'e seidauk loos. Mindset dependénsia. Mindset la fiar an. Kompleksu inferioridade. Buat sira-ne'e sai impedimentu boot ba ita. Ita tenke hakore uluk ida-ne'e. Mindset sira-ne'e infelizmente mosu iha akademisi sira. Akademisi sira-ne'e mak loloos ne'e sai iha oin. Tua metin, tane aas, valór sira-ne'e mai husi rai-laran. Atu foti, atu nu'udar aas valór kulturál, valór estratéjiku, nu'udar fondasi harii nasaun. Ida-ne'e mak ita tenke reorienta ita-nia mindset, reestrutura ita-nia fondasi, reestrutura ita-nia birokrasia, reorienta ita-nia hanoin, atu nune'e hatuur loos buat loos, buat sala, atu lori Timor-Leste ne'e di'ak liu. Ita iha oportunidade, tempu sei iha, maibé reforma ita-nia hanoin ne'e tenke lais.